פיין, אונז האלט מיר דא מלכים א' פרק י ז, איז אונז די לעצטע פרק, פרק ט ז איז געווען זייער א וויכטיגע פרק, פרק ט ז איז אדורכגעגאנגען א פרק ט ז איז אדורכגעגאנגען אין די תקופה פון די מלך אסא, אדער אסא, כ'ווייס נישט, ס'איז זייער שווער צו זאגן אסא for some reason, אין די תקופה פון אסא די מלך איז געווען איין קעניג, forty one years איז אסא געווען קעניג, און אין די זייט פון ישראל איז דארט געווען assassinations איינס נאכן צווייטן, conspiracies מיט assassinations, consecutive, גראדע איין זאך וואס כ'האב יא, איך דארף א שטיקל correction, ווייל כ'האב געזען אברבנאל און אנדערע מפרשים זאגן אזוי פשט, אבער איך האב עס געלערנט מיט א פשטות און ס'שטעלט זיך אויס אז ס'איז נישט אזא פשטות, אז איך האב געזאגט אז זמרי האט committed suicide. ס'שטייט אז ווען זמרי האט געזען אז עמרי האט געמאכט א siege און ס'טויג נישט, איז זמרי איז וישרף עליו הבית, איז אריין אין די הויז, וישרף עליו הבית וימת. ער האט פארברענט די הויז און ער איז געשטארבן. איז איך האב געזאגט אז ער האט committed suicide, יא, ער האט זיך אונטערגעצינדן די הויז. למעשה רוב ראשונים לערנען נישט אזוי, רוב ראשונים לערנען אז ער איז אריין אין די הויז פאר refuge, און עמרי האט אונטערגעצינדן די פאלאץ און האט אים געהארגעט. אבער ווי איך האב פשט איז ס'שטייט אזוי שוין אין די ראשונים, נאר איך האב געוואלט זאגן אז ס'איז דא א אנדערע פשט. so דו ווילסט אז ער זאל אים יא האבן געהאט געהארגעט? ניין, אז ער זאל suicide איז בעסער, אזוי ענדיגט זיך. אה, אזוי עמרי ווערט נישט געהארגעט, די cycle טוישט זיך, סטאפט, איך הער, okay. יעצט, אונז האמיר אויכעט געווארן introduced צו עמרי און זיין זון אחאב. ביידע זענען די ערגסטע רשעים וואס איז אמאל געווען, meaning עמרי איז די גרעסטע רשע וואס איז געווען ביז דעמאלטס, און אחאב איז געווען נאך א גרעסערע רשע פון זיין טאטע. אחאב האט introduced זיין ווייב'ס עבודה זרות צו כלל ישראל, דאס איז א חורבן עצום. און דארט הייבט מען אן. יעצט אונז גיימיר אנהייבן יעצט ויאמר אליהו התשבי. אליהו land אויף די scene כאילו אונז ווייסט מיר ווער ער איז, און אליהו איז א נישט unbelievable figure אין תנך. יעצט אונז דארף מיר א משהו פון הקדמה נישט צופיל ווייל בעצם דארף מען לאזן די זאך זאל זיך develop ן. די ערשטע הקדמה איז די אליהו הנביא וואס אונז קען מיר out the window. ער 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 גייט נישט זיין useful אין אונזער שמועס. אליהו הנביא וואס איז משיב לב אבות על בנים און איז וואויל און גוט און העלפט מענטשן מיט זייערע problems. דער אליהו הנביא העלפט נישט קיין מענטשן מיט זייערע problems, if anything ער מאכט מענטשן problems. אליהו הנביא איז אנדערש ווי אלע, אליהו הנביא איז אנדערש, אנדערש ווי יעדע נביא וואס אונז קען מיר, איז א דמות וואס איך גלייב, עס איז מסתם געווען אזעלכע, אבער עס איז נישט דא אין די public נביאים אזוי ווי משה רבינו, יהושע בן נון, שמואל הנביא, זענען אלע האבן א זענען זייער אנדערש, meaning אין זיי האבן א public responsibility וואס זיי נעמען, זיי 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 זענען מענטשן צווישן מענטשן, אוודאי משה רבינו איז נישט אונזער מחותן, אבער משה רבינו האט חתונה געהאט, געהאט קינדער, יהושע בן נון, די אלע שמואל הנביא, זיי אלע זענען געווען leaders פון within society, זיי האבן געוואוינט אין society, זיי זענען געווען מענטשן בעצם, נארמאלע מענטשן וואס דו האסט געקענט רעדן מיט, האסט געקענט האבן א שמועס מיט, פארשטייט זיך וואס פארברענט געווארן בעצם פון קדושה, אבער מצד זייער lifestyle זענען זיי נישט, זענען זיי געווען נארמאל אין many ways, יא זיי זענען געווען part פון society, בפרט יא טראכסט אריין אז שמואל הנביא פירט א מלחמה, ער פירט א מלחמה מיינט יא דארפסט אריינגיין אין די מצב, יהושע בן נון, מען זיצט מיט מענטשן מיט maps מיט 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 דאס, די נעמען 5000 מענטשן דארט 6000, יא דאס מיינט פירן א מלחמה, right? ער איז געווען א שופט ער האט דאס געטון, אליהו הנביא איז none of that, אליהו הנביא איז ערשטנס ער זעט אויס, מען קען אים זען פון א מייל אוועק, אליהו הנביא זעט אויס unlike anyone else, מען גייט זען שפעטער אז ס'איז דא א הין און צוריק צווישן המלך מיט דאס, ער פרעגט און זיי זאגן אים אז איינער האט אונז געזאגט כך וכך וכך, און נישט געזאגט די נאמען, זאגט ער ווער, ווי, געב מיך אן idea ווי זעט ער אויס, און דאס איז בעצם וואס אונז דארפן יעצט וויסן, פשוט מען הייבט אן זאל מען האבן אביסל א דמות און א picture אין קאפ, האט ער געזאגט אז ער האט לאנגע לאנגע האר און האט א גרויסע לעדערנע גארטל, דאס איז זייער, דאס איז נישט אנגעטון ווי א נארמאלער מענטש, אבער די לאנגע האר איז זייער א. ס'איז א mark, meaning דאס מ'האט אים געקענט זען פון א מייל אוועק, ער האט ריזיגע לאנגע האר, נישט גרויסע פאות, גרויסע פאות האט אסאך מענטשן האבן געהאט, גרויסע לאנגע האר, יא. נזיר איז נישט קיין נזיר, נישט קיין נזיר. ניין כ'ווייס נישט, נישט קיין רייזע נזיר, ער האט טויטע מענטשן, ניין כ'ווייס נישט, די פראבלעם פון די בית הקברות איז ער איז א כהן, נישט אז ער איז א נזיר. ניין ניין, דאס איז ריזיגע לאנגע האר און א גרויסע לעדערנע גארטל, א מענטש וואס. געקומען ערגעץ געלערנט פון איך ווייס ווי, ס'איז נישט דא קיין משפחה involved, ס'איז דא א זוהר וואס זאגט, ס'איז דא א זוהר וואס זאגט, א זוהר חדש, so ס'איז דא א זוהר חדש אין רות וואס זאגט אז ס'איז געווען עפעס צוויי חברה וואס האבן גערעדט צו אליהו הנביא איז געווען חתונה געהאט אדער נישט, און עפעס א בת קול וואס האט געזאגט איך בין נביאי אל תרעו, רעד נישט אויף מיינע נביאים אזוי ווי דו רעדסט וועגן דיינע חברים, כאילו ס'איז נישט דיין ביזנעס. ס'איז א טעארעטישע שמועס אפשר וועגן יבום, איך ווייס, אבער להלכה למעשה איז ער זיכער, ס'איז פארקערט, ס'איז זייער זייער שטארק משמע, נישטא דא קיין ווייב, נישטא דא קיין קינדער, ער איז א מענטש וואס קומט און גייט, די ווינט טראגט אים, די ווינט נעמט אים, קיינער ווייסט נישט וואס ווי ווען, און אזוי ווי אונז גיימיר זעהן, זיין עיקר, עס איז דא א שיינע גמרא, ווייל די גמרא, ווייל איך וואלט מורא געהאט צו זאגן, אבער אז די גמרא איז דער צו דארף שוין, איך האב cover, די גמרא זאגט אז ר' יוסף האט גערעדט אין בית מדרש, האט ער געזאגט אליהו אבא, אונזער פעטער אליהו, קענסט דיך פארשטעלן אזא מין לשון, יא, אונזער באליבטע אליהו איז א קבן. א קבן, יא דאס מיינט א קבן, א קבן מיינט א גערעגטער א דאס. פיין, אליהו הנביא פלעגט נארמאל קומען אין בית מדרש, ער קומט נישט אן פאר א שטיק צייט, פשטות צו punish ן ר' יוסף. יעצט ער קומט צוריק, eventually פרעגט אים ר' יוסף ווי ביסטו געווען, זאגט ער האסט געזאגט איך בין א קבן, זאגט אים ר' יוסף you just proved my point, ס'איז א אפענע גמרא, סוף סנהדרין איז בעצם אבער אליהו איז איז בולט אין אין די צוויי זאכן בעצם, אין די פאקט אז ער איז א frustrated אויפגערעגטע נביא, meaning נישט אויפגערעגט ווייל איינער געסטעפט אויף זיין פיס, אויפגערעגט ווען מענטשן זענען נישט מקיים, איז א קנאי, יא דאס איז בעצם ער איז א קנאי. whatever, א קבן, א קנאי, דאס איז ער. ער איז א קנאי, אבער א קנאי וואס איז נישט בעצם מחובר מיט מיט די עולם, right? ער איז א מענטש וואס ער וואוינט נישט צווישן מענטשן, ער קומט און ער גייט, זייער זייער אפגעהאקט פון דער וועלט. יעצט, אונז דארפן מיטגיין אביסל מיט דאס, לאמיר גיין, און ווי מער. ס'האט מער ווי אזא גוי'אישע נביא ווי א אידישע נביא, like די גוים האבן אייביג די. די מיני דמויות. so בעצם ס'נישט דא אזעלכע נביאים חוץ פון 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 אליהו, און אלישע איז ענדליך אין זייער אסאך וועגן, אבער כמעט די contrast פון אליהו אין אסאך וועגן. so אלישע אויכעט, למשל, דרייט זיך און ער קומט און ער גייט, אבער אלישע איז, whatever, מ'וועט זען ווען מ'וועט אנקומען צו אלישע. מ'וועט אנקומען צו אלישע, לאמיר גיין. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל מתושבי גלעד, וואס הייסט וואס הייסט התשבי? ער קומט פון ווייל תושבי גלעד, קען זיין ס'מיינט צוריק געקומען, רש"י זאגט ס'איז א שטאט, תושבי גלעד וואלט דעמאלטס געמיינט אז פון די שטאט תשב אדער עפעס אזוי אין גלעד, אל אחאב, האט ער געזאגט אזוי צו אחאב, יעצט אחאב איז קעניג און אחאב איז א געפערליכע עובד עבודה זרה, זאגט ער ואחאב חי ה' אלהי ישראל אשר עמדתי לפניו, וואס איך שטיי פאר אים, וואס איך בין געשטאנען פאר אים, אם יהיה השנים האלה טל ומטר כי אם לפי דברי, ביז איך זאג וועט נישט זיין קיין רעגן. יעצט דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל חזל, און דאס איז עפעס וואס גייט נתברר ווערן, כ'מיין אביסל מער ביי אלישע, אבער חזל רעדן אסאך וועגן די שלש מפתחות שביד הקדוש שביד הקדוש ברוך הוא, און מען דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. עס איז דא א קאנצעפט פון א בעל מופת. יעצט דאס, יעדער איינער פארשטייט, ס'איז דא א מושג פון א נביא אדער פון א הייליג איד וואס זאגט עפעס און די אייבערשטער מקיים וואס ער זאגט. דאס איז okay, דאס איז איין זאך. אבער ס'דארף האבן א לימיט, ווייל אויב יעדע זאך וואס די אייבערשטער קען טון קענסטו טון, ביסטו די אייבערשטער, right? כ'מיין, ס'קען נישט זיין, מ'קען נישט נעמען די צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים און מי מושל בי צדיק מושל ביראת אלוקים, מ'קען עס נעמען ביז א געוויסע לימיט, ווייל at a certain point איז יא גוט, אבער I run the streets, יא? ווען ס'מיינט, אויב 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 דו קענסט טון אלעס וואס דער אייבערשטער קען טון, ביסטו דער אייבערשטער יעצט, עס קען נישט זיין א מענטש זאל זיין דער אייבערשטער, דאס קען נישט זיין. ווען ווען חזל זאגן שלש מפתחות ביד הקדוש ברוך הוא, בעצם ס'מיינט אז א צדיק נארמאל קען געבן א ברכה איינער זאל האבן א רפואה, ער קען דאס, ס'דא זאכן וואס איז במהות אייבערשטער זאכן, געבן א פרוי וואס האט נישט קיין קינדער קינדער, תחיית המתים און רעגן זענען זאכן וואס בעצם האבן נישט קיין שום ביזנעס פאר מענטש אריינצורעדן דארט און נישט נאר דעם. איך ווייס נישט צו אין גאנץ תנך up to this point איז דא א מענטש וואס רעדט אריין אין די דריי זאכן. טראכט אריין צו ס'איז נישטא קיין שום תחיית המתים פאר דעם זיכער. דאס קענסטו זיין זיכער, נישטא קיין תחיית המתים פארדעם, און איך מיין אז איך כמעט זיכער נישט דא אין תנך, אפילו דא אויך נישט, דאס איז זיין ביי אלישע, א case ווי איינער מדעתו, again, נישט ווייל די אייבערשטער זאגט אים, מדעתו גיבט איינעם א ברכה פאר קינדער. okay, עלי און חנה למשל, דארט איז נישט עלי'ס situation, חנה האט געבעטן, חנה האט געדאווענט, זי האט געדאווענט צום אייבערשטן, האט עלי איר געזאגט, די אייבערשטער זאל מקיים זיין דיין תפילות. איך כמעט זיכער נישט דא אין גאנץ תנך ביז this point איינער שמעסט with these three things. ווייל די idea איז אז ס'איז דא א, יא, די נביאים operate ן אין א גרויסע, אין א גרויסע ברייטע realm, אבער ס'איז דא זאכן וואס דאס איז אייבערשטער territory, און אייבערשטער territory טרעט מען נישט אריין. אליהו יא. פארוואס? קען זיין אליהו איז עמדתי לפניו, אליהו איז א אנדערע מין נביא, אבער אליהו טרעט אריין און מ'זעט דא אז די אייבערשטער, מ'זעט אין חזל מאכן א ריזיגע עסק דערפון, דער מפתח, יענער מפתח, בעט צוריק די שליסל, נעם צוריק די שליסל. מ'דארף פארשטיין וואס די משמעות מיינט, די משמעות מיינט, פון די אייבערשטער בעטן שליסלעך, האנדלען שליסלעך מיט אליהו הנביא, ס'איז נישט אז די אייבערשטער וויל האבן א גרויסע זאך מיט אסאך שליסלעך, די idea איז אז אויב דו האסט די שליסלעך, איז וואס בין איך? און מיט וואס בין איך די בורא און די און און דאס קען נישט ארבעטן אזוי. אבער ער האט אלע keys, ער גייט אוועק לויפן מיט די שליסלעך. ס'איז נישט דא אזא זאך, דו ווילסט א שליסל, געב צוריק א שליסל, איך דארף אייביג האבן צוויי, דו קענסט נאר האבן איינס, דאס איז די idea. so לאמיר גיין. איז. דאס אליינס אויך א חידוש אז איינס יא. גערעכט, אז מ'דארף עומד זיין אויף די חידוש, אז א מענטש קען אריין, ווייל חזל בויען די גאנצע טל ומטר שלש שנים אויף די פריערדיגע דרשן סמיכין. פריער האבן אונז געליינט וועגן די ש וועגן די די חיאל וואס האט געבויט יריחו, חזל זאגן אז אליהו און אחאב האבן זיך געטראפן ביי די שבעה דארט, און און אחאב האט געזאגט פאר אליהו אז גרויס שיין זעט עס אויס, יהושע בן נון האט געשאלטן אז איינער וואס גייט בויען יריחו גייט שטארבן אלע קינדער, עס איז מקוים געווארן, האט די אייבערשטער געזאגט וחרה אף ה' בכם בצר שמים ואדומים טוב אדם נישט יצביע און דאס קוק איך דין עבודה זרה לרוב און ס'איז גארנישט געשען, האט אליהו געזאגט אזוי? געענדיגט, no more, no more רעגן. דאס זאגן חזל דאס איז די שמועס געווען. אבער על כל פנים ס'בויט זיך זיכער אויף די פרשה פון וחרה אף ה' בכם בצר שמים ואדומים טוב, אז היות אחאב האט געדינט עבודה זרה האט אליהו געזאגט, דו דינסט עבודה זרה נישטא קיין רעגן. די חילוק איז נאר אז בעצם דאס באלאנגט פאר די אייבערשטער, דאס איז די אייבערשטער'ס discretion, דאס איז די אייבערשטער'ס decision צו מאכן. וחרה אף השם בכם, און דא אליהו עקט און און ער זאגט אז ס'גייט נישט זיין קיין רעגן. דארף פארשטיין וואס דאס מיינט ס'גייט נישט זיין קיין רעגן, אונז זענען אזוי צוגעוואוינט צו מופתים און מעשות אז זאגן רעגן מיינט בעצם אז ער control ט די גאנצע וועלט. ס'דא דא א מענטש וואס ער איז בעל הבית אויף די גאנצע וועלט, ס'איז נישט פשט ער מאכט דא א מופת, ער מאכט דא א טאט דאס. ער נעמט קאנטראל און אן בעטן רשות און אן זאגן גארנישט זאגט ער איך גיי אפמאכן ווען ס'קומט רעגן און ווען נישט. דו כאפסט אז די גבול פון ווען א מענטש נעמט די power ביז למשל עבודה זרה איז זייער זייער איידל, יעצט חלילה אליהו הנביא קומט נישט צו עבודה זרה, אבער אונז דארף מען פארשטיין אז עס איז נישט self understood א מענטש זאל האבן אזעלכע powers, אבער א נביא, די אייבערשטער, למעשה, די אייבערשטער האט אים געפאלגט, יא, that's it, נישט געווען קיין, נישט געווען קיין, נישט געווען גארנישט. יעצט וואס געשעהט דא ווייטער, לאמיר זעהן. ויהי דבר ה' אליו לאמור לך מזה ופנית לך קדמה, גיי, גיי פון דא. גיי פון דא, ונסתרת בנחל כרית אשר על פני הירדן. גיי לעבן די ירדן איז דא א river וואס קומט אראפ, מיר איז דא א נחל, די ירדן איז די גרויסע river, פון דעם קומט אראפ קליינע נחלים, איז דא א נחל וואס הייסט נחל כרית. גיי קיין נחל כרית, והיה מנחל תשתה, וועסט טרינקן וואסער פון די נחל, ואת העורבים צויתי לכלכלך שם. און איך האב געהייסן די עורבים, איך האב גוזר געווען אז די ravens, crows, ravens, אלעס די זעלבע פייגל, און אז זיי זאלן דיך, זיי זאלן דיך געבן צו, זיי זאלן דיך געבן עסן. זיי, זיי כאפן עסן, יא, זיי, ווי, ווי האבן זיי, ווי וועלן זיי נעמען עסן? ס'איז א שאלה, ווי, וויאזוי ווייסט אליהו הנביא אז די עסן איז כשר וואס די עורבים ברענגען אים? איז א גוטע שאלה, און. אה, so דאס איז די פשוט'ע תירוץ. מיט א plumber. יא. so די פשוט'ע תירוץ וואס מיילעך זאגט, און דאס טאקע זאגן שוין די ראשונים, ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט אז זיי גייען שיקן, איז whatever די שליח, די משלח שיקט, דאס וועט ער שיקן. יא, דאס זענען די אייבערשטער'ס שליחים, און בעצם אפילו ס'איז טרייף, איז גארנישט געשען, ווייל די אייבערשטער האט געזאגט אז ער זאל עסן וואס די עורבים ברענגען אים, so ס'איז נישט קיין, איך גלייב פארשטייט זיך די אייבערשטער רגלך יסיט וישמע, די אייבערשטער איז נישט מכשיל א צדיק, אבער אבער whatever די עורבים האבן געברענגט איז פיין. וילך ויעש כדבר השם וילך וישב בנחל כרית אשר על פני הירדן והעורבים מביאים לו לחם מבשר בבוקר ולחם מבשר בערב און ברענגט אים יעדן טאג ומנחלה ישתה און ער טרינקט פון די נחל ויהי מקץ ימים ס'איז געענדיגט א יאר ויבש הנחל כי לא היה גשם בארץ. יעצט וואס איז די function א יאר? נארמאל. ער איז געזעצן ביים נחל א גאנצע יאר? ער געזעצן ביים נחל, אליהו קען זיצן דארט פאר 10 יאר, ער דארף נישט קיין מענטשן, דאס איז פארשטיין, יא אליהו איז okay. לאנג האט דער גארטל. ער דארף נישט קיין, ער האט די גארטל, ער האט די דאס, ער גייט ארום, ער איז. איז מסלח איז אלוקים, יא, נישט, ער לעבט נישט מיט צוויי פיס אויף די וועלט, איז איז ער דרייט זיך דארט אויף די נחל, קיינער ווייסט נישט צו ער exist, מסתם וואוינט ער אין עפעס א קליינע cave, אויב נישט וואלטן מענטשן אריינגעבאמפט אין אים, און קיינער האט נישט אריינגעבאמפט אין אים, so ער, און מען גיבט אים צו עסן פון הימל, בעצם דו זעסט דא די הימלישקייט אויך, אבער לאמיר גיין ווייטער, ויהי דבר השם אליו לאמור, וואס? די פשט איז אנטלאפן פון אחאב אדער אזוי? איך בין זייער נישט קלאר. so די שאלה איז וואס איז די function פון די פאר מעשות וואס איז דא דא יעצט. so די ערשטע מעשה איז געווען קען זיין פשוט אלס refuge פון אחאב ווייל אחאב אונז גיימיר באלד זעהן איז זייער זייער אויפגערעגט איז זייער נישט happy מיט אליהו'ס דאס און ממילא דאס איז די refuge פון אחאב. יעצט יעצט אז ס'קען אויכעט זיין איך מיין איך האב געזעהן חזל א געוויסע קריטיק אויף אליהו אבער לאמיר לאמיר זעהן די נעקסטע מעשה how it unfolds ויהי דבר השם אליו לאמר קום לך צרפתה גיי קיין צרפת יעצט צרפת נישט France אשר לצידון וואס איז לעבן צידון וישבת שם דאס דארט זיצן הנה צויתי שם שוין די צווייטע party וואס די אייבערשטער האט צויתי אויסצוהאלטן אליהו, יא, ערשט איז צויתי את העורבים לכלכלך, און יעצט צויתי שם אשה אלמנה לכלכלך, אלמנה, א פרוי אלמנה זי האט דיך געגעבן צו עסן, פיין, ויקום מלך צרפתה, ויאמר אל פתח העיר, והנה שם אשה אלמנה מקוששת עצים, זעט עפעס אלמנות מקושש עצים דארט, ויקרא אליה ויאמר, קחי, יעצט ער האט פארשטאנען, די אייבערשטער האט מיך געשיקט צו איר, איז ער מיך געשיקט צו איר, און זי גייט מיך געבן צו עסן. האט ער געזאגט, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה, איך וויל עפעס טרינקען. ותלך לקחת, זי איז געגאנגען צו ברענגען, ויקרא אליה ויאמר, לקחי נא, דו ברענגסט שוין וואסער, נו, רבי שייע בר' משה, ברענג אויך פת לחם בידך, ברענג אויך אביסל ברויט. ותאמר, חי השם אלהיך, יא, וואס הייסט השם אלהיך? וואס נישט מיין גאט? ווייל א נביא, אזוי ווי ער זאגט, חי השם אלהי ישראל אשר עמדתי לפניו. די אייבערשטער איז נקרא אויף די נביא, ווייל די נביא גייט ארום מיט א געוויסע השגחה, מיט א געוויסע רוח השם, און ממילא עס איז אלוקיך. חי השם אלהיך, אם יש לי מעוק, איך האב נישט קיין קליינע גארנישט, קיין קליינע pretzels, קיין קליינע געבעקטס, כי אם מלא כף קמח בכד, איך האב א משהו קמח, און און מעט שמן בצפחת, און א משהו, און א משהו oil, that's it וואס איך האב, that's it, והנני מקשט שנים עצים, און איך בין דא collect ן עצים, ובאתי ועשיתי לי ולבני ואכלנו ומתנו, און אונזער פלאן איז, איז איך וויל עס מאכן פאר מיך און פאר זון, מען וועט עסן און נאכדעם וועט מען שטארבן, ווייל that's it, דאס איז די לעצטע זאך וואס אונז האבן, דו ביסט געקומען just in time, איך גיי יעצט basically עסן מיין last supper. ויאמר אליה אליהו, אל תיראי. בואי עשי כדברך, מאך אזוי ווי דו האסט געפלאנט, אך עשי לי משם, מאך מיך, מאך פאר מיך, עוגה קטנה בראשונה, מאך די ערשטע וואס דו גייסט דארט מאכן, א קליינע עוגה, קליינע pretzel, א קליינע bagel, מאך פאר מיך, והוצאת לי ולך ולבני, והוצאת לי, און עס מיך געבן, ולך ולבניך תעשי באחרונה, און פאר דיך מיט דיינע קינדער וועסטו מאכן נאכדעם, ערשט מאך מיך, נאכדעם וועסטו מאכן פאר דיינע קינדער. זי זעט אויף אים, יא, השם אלהיך, זי זעט, אליהו הנביא איז זייער recognizable, איז כי כה אמר השם אלהי ישראל, אזוי זאגט דער אייבערשטער, כד הקמח לא תכלה וצפחת השמן לא תחסר, די קמח וועט זיך נישט ענדיגן, און די oil וועט זיך נישט ענדיגן, עד יום תת השם גשם על פני הארץ, על פני האדמה. ווען האט דער אייבערשטער דאס געזאגט? דער אייבערשטער האט דאס געזאגט ווייל דער אייבערשטער האט געהאט געזאגט פאר אליהו אז איך האב מצווה געווען א אלמנה לכלכלך, פיין, אליהו קומט אן די אלמנה איז דארט, check, פיין, יעצט געב מיך צו עסן צו טרינקען, אליהו וויל דאך וויסן די, און זי זאגט אז זי האט נישט, איז מיט דעם האט האט אליהו פארשטאנען אז דער אייבערשטער וויל אז ער זאל איר געבן די resources אז זי זאל אים קענען מכלכל זיין, און ממילא דאס איז דער כה אמר השם. ותלך ותעש כדבר אליהו ותאכל היא והוא וביתה ימים, זיי האבן אלע געגעסן א יאר צייט, כד הקמח לא כלתה, וצפחת השמן לא חסר כדבר השם אשר דיבר אליהו. ויהי אחר ויהי אחר דברים האלה. איז געווען נאך די דאזיגע מעשה, חלה בן האשה בעלת הבית, איז די די בעלת הבית האט געהאט א קינד, פאר איר מאן איז געשטארבן, געהאט א קינד, און דער קינד איז קראנק געווארן. ויהי חולי חזק מאוד געווארן מורא'דיג קראנק עד אשר לא נותרה בו נשמה ביז ער איז basically געשטארבן. ותאמר אל אליהו האט זי געזאגט צו אליהו מה לי ולך איש אלהים וואס מיך מיט דיך וואס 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 האב איך מיט דיך פארוואס ביסט כי באת אלי להזכיר את עווני להמית את בני ביסט געקומען דא מזכיר זיין מיינע עוונים און צו הרג'נען מיין זון basically זי גע blame ט אליהו פאר דעם וואס איר קינד איז געשטארבן פארוואס איז אליהו שולדיג ווייל אליהו'ס presence ר meaning אזוי, לאמיר זאגן, אפילו מיר זאגן אסאך פראסטער, יא? אויב אונז גייען מיר זאגן אז מען judge ט א פלאץ אויף די average, איז אליהו איז יא אויב דו האסט א בית מדרש און די average income איז יא האסט א מיליאנער און איינער אין poverty די average income זיין 150,000 דאלער right איז אויב דו ברענגסט אריין ווארען באפעט דא suddenly וואס וועט געשען איז די גאנצע average דא האסט א גאנצע שול מיט ארעמע לייט יא די average דא איז עפעס 100 מיליאן דאלער אזוי געשעט על פי חשבון איז דאס איז בעצם וואס געשעט ווען אליהו קומט אריין אין די הויז. די רגע אליהו קומט אריין אין די הויז, די standard איז געווארן אסאך העכער. ווען יעצט איז דא דא א מענטש וואס איז א שטיק געטליכקייט, א שטיק העכערקייט, און ממילא. וואס? פיין, יעצט לעבט מען שוין א יאר צייט לחיים טוב מיט די שלום, איז נישט דא אזא זאך. און זי טוט אים א חסד. און זי פארשטייט קלאר אז ער איז שולדיג פארוואס די קינד שטארבט. עס איז נישט אפגעפרעגט, ס'קען טאקע זיין אז ער איז שולדיג פאר די קינד שטארבט, מיר זעהן איז ויאמר אליה תני לי את בנך ויקחהו מחיקה, ער האט גענומען די זון פון איר, ויעלהו אל העלי' אשר יושב שם, און ער האט גענומען ארויף צו די בוידעם דארט ווי ער פלעגט ווי ער ווי ס'איז געווען זיין corner אין די הויז, וישכבהו על מטתו און האט אים אוועקגעליגן אויף זיין בעט, יעצט וואס זאל מען טון? מ'זאל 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 גיין ווייטער? ווען איז געווען ווען איז געווען די שקיעה? יא. דו ווייסט וואס לאמיר לאמיר יא so לאמיר גיין שנעל ויקרא אל ה' ויאמר ה' אלוהי הגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה הרוצה להמית את בנה וואס איז מיר מיין ווערטשאפט איז דאס? איר האסטו אויך געטשעפעט איר צו הרג'נען איר קינד וועגן איך וואוין מיט איר? וואס איז מיר מעשה דאס? ויתמודד על הילד שלש פעמים האט זיך אוועקגעלייגט אויף דער קינד דריי מאל, ויקרא אל ה' ויאמר ער האט געדאווענט, ה' אלהי תשוב נא נפש הילד הזה אל קרבו, ער האט געדאווענט געב צוריק זיי מחיה דעם קינד, וישמע ה' בקול אליהו ותשב נפש הילד אל קרבו ויחי האט געלעבט, ויקח אליהו את הילד ויורידהו מן העלי' הביתה ויתנהו לאמו, ויאמר אליהו ראי חי בניך דיין קינד לעבט, ותאמר אשת אליהו אתה זה ידעתי כי איש אלקים אתה ודבר ה' בפיך אמת, און מארגן גייט מען נאכאמאל פרובירן צו פארשטיין וואס די function פון די מעשה איז, וואס די משמעות פון די מעשה איז, און יא.